Hola, hola. Un video así rapidito. Lo que pasa es que le queda de ver a un amigo. Saludos. Le queda de ver un video del sonido de la moto. Perdón, va a sonar un poco deficiente porque no tengo buen micrófono. La grabé con este micrófono y el sonido que tiene es muy apagado, casi no suena cuando la aceleras normal, pero cuando le pisas, la verdad es que suena fuerte. O sea, sí tiene un sonido con cuerpo, o sea, así como para que digan, ajijo, sí, la verdad es que sí. Y lo que me gusta es que cuando la usas normal, pues es un sonido muy discreto. Espero pues que lo escuchen y gracias. Ahora acerca un poco el micrófono al escape, el puro micrófono. Pues eso era todo. Síganse suscribiendo al canal y pues, discúlpenme, le había quedado de ver al amigo el video, pero pues ya estamos a manos. Cualquier sugerencia o lo que se les ocurra que grabemos, pues nada más me avisan. ¿Vale? Gracias, cuídense.